Ini minuman datang dari siapa? Siapa pemiliknya? Apakah yakin ini minuman itu betul-betul boleh untuk saya? Padahal itu dilakukan oleh Warraq ketika beliau dalam kondisi sangat berat. Kelemahan yang beliau rasakan karena lamanya tidak mendapatkan makanan dan minuman. Bahkan ketika minuman pun sudah didekatkan kepadanya. Itu pun masih menjadikan Warraq itu tanya dulu. Kita kemarin menjelaskan betapa besarnya komitmen orang-orang solih dan komitmen para sahabat Nabi dan komitmen hatta Rasulullah pun bagaimana Rasulullah itu memberikan contoh paripurna yang begitu sempurna. Rasulullah itu sangat menjaga bukan dari yang haram tapi perkara yang syubhat. Makanya dalam satu riwayat Bukhari, Rasulullah itu pernah masuk ke dalam rumahnya, lalu beliau menemukan kurma di atas tempat tidurnya. Ketika beliau ingin mengambil kurma itu, kemudian beliau urungkan. Beliau urungkan untuk mengambil kurma itu. Karena apa? Beliau khawatir itu merupakan kurma sedekah yang sudah beliau niatkan untuk beliau bagikan untuk fakir miskin. Karena khawatir, maka beliau rela untuk tidak mengambil kurma itu. Ini menunjukkan Rasulullah memberikan pelajaran luar biasa. Jadi kalau kita melihat kualitas kehidupan Nabi yang selalu mendapatkan pertolongan, dilapangkan hatinya oleh Allah, itu bukan hanya karena mengacu kepada komitmen Nabi meninggalkan haram. Tapi ternyata mengacu kepada sebuah perbuatan. Ketika Nabi itu sampai betul-betul bukan yang haram yang ditinggalkan. Tapi juga beliau itu meninggalkan yang syubhat. Padahal kurma itu di dalam rumahnya beliau. Tapi beliau tidak mau mengambil kurma itu. Beliau tidak mau mengambil kurma itu. Ketika beliau khawatir bahwasanya kurma itu adalah syubhat dan beliau pindahkan kurma itu untuk menjaga lambung beliau dan perut beliau dari perkara yang syubhat. Ini pula yang kita jumpai dalam ada salah satu kisah luar biasa. Ada ulama di dalam madhabnya Imam Ahmad bin Hambal. Ada seorang ulama yang disebut dengan Al-Warraq. Al-Warraq ini salah satu ulama besar. Ya. Ini di dalam kitab Tabaqat Hanabilah. Al-Warraq ini pernah mengadakan satu perjalanan haji. Di dalam perjalanan haji itu sekitar tahun 402 Hijriah. Maka pada saat di perjalanan beliau haji itu beliau kehabisan bekal perjalanan. Maka pada saat ketika beliau kehabisan kehabisan perjalanan itu, maka beliau itu dalam kondisi betul-betul kelaparan dan beliau betul-betul dalam kondisi kehausan. Ya. Maka ketika beliau itu dalam kondisi yang sangat membutuhkan makanan dan minuman, maka ada seseorang yang memberikan minuman kepadanya. Padahal dia sangat membutuhkan minuman itu. Saking begitu lama beliau tidak mendapatkan tetesan minuman itu. Ketika minuman itu akan didekatkan kepada Al-Warraq, maka Al-Warraq itu bertanya, ini minuman datang dari siapa? Siapa pemiliknya? Apakah yakin ini minuman itu betul-betul boleh untuk saya? Padahal itu dilakukan oleh Warraq ketika beliau dalam kondisi sangat berat. Kelemahan yang beliau rasakan karena lamanya tidak mendapatkan makanan dan minuman. Bahkan ketika minuman pun sudah didekatkan kepadanya. Itu pun masih menjadikan Warraq itu tanya dulu. Ini minuman ini dari siapa? Apakah jelas minuman ini? Dan apakah boleh saya meminumnya? Dan ada yang memang yang memiliki minuman itu sudah memberikan izinnya untuk saya minum. Ya. Maka akhirnya, Masya Allah ya. Akhirnya itulah yang menjadikan bagaimana beliau akhirnya tidak mau minum sampai minuman itu jelas sampai akhirnya beliau meninggal dunia. Ya. Dan itu hal yang luar biasa. Jadi ketika beliau menolak minuman itu sampai minuman itu jelas, maka akhirnya beliau wafat.